Les élixirs de la Tunka. Conte de l'amour de soi. Il y a de cela bien des lunes. Les glaciers creusèrent progressivement de profondes dépressions à certains endroits de la terre, qui firent des lacs. Les grandes rocheuses, telles qu'on les appelle aujourd'hui, vécurent longtemps à l'état sauvage et gardèrent alors quelques secrets plus ou moins bien cachés. Un vaste ciel, des glaciers en leur sommet, des forêts de pins noirs, immenses et innombrables, des terres avoisinantes humides, traversées de marais d'eau stagnante, des dunes rouges orangées, de plaines de sable jaune d'ocre et d'herbes sèches. Des paysages d'un autre temps et des lacs comme vous n'en avez jamais vu. De vastes bassins sans contour visible, remplis d'une eau laissée par la fonte des glaces, douce et silencieuse. Seules les neiges des sommets alimentaient les ruisseaux venant s'y jeter. Un pays en somme très beau, mais dur pour les animaux ayant pourtant la capacité à vivre dans ces zones humides, alternant les saisons d'extrême froideur ou de sécheresse. Les alligators et autres reptiles ne dormaient que d'un œil. Les loups gris, bisons, grizzlies, mouflons et wapitis devaient l'hiver trouver refuge dans des cavernes entre les rochers. Un pays parfois cruel pour les hommes. Des Indiens qui vivaient en tribu sur les pentes de granit et dans les hautes plaines. En plus du climat hostile, on disait qu'ici la nuit attendait les chasseurs en quête de l'esprit des animaux, pour qu'ils errent dans la sinuosité des marécages, perdant alors leur âme à tout jamais, remplissant les songes des vivants de leurs croassements de batraciens et de leurs cris de hibou. Ni les vieux sorciers indiens, ni les chamans ne pouvaient lutter contre les esprits du pays. Ce lieu empreint de légende et de magie fut un jour découvert. Des caravanes de pionniers, dans leurs chariots tirés par des chevaux, atteignirent les grandes plaines d'Amérique. Certains s'installèrent près des lacs. Non accoutumés à vivre dans les terres arides, ils se mirent à bâtir des cabanes de bois. À force de labeur, grâce aux constructions de canaux pour alimenter les ruisseaux et semer du maïs, ils transformèrent les plaines de sable et les terres environnantes en pays fertiles. Et puis, de grandes routes traversèrent le pays de toutes parts. Peu à peu, des villes y poussèrent, vastes, touffues, anarchiques, hautes comme pousse l'herbe sauvage. Les tribus indiennes s'y instruisaient, se mêlant de plus en plus à la population des villes, y travaillant pour finalement y vivre en s'adaptant à d'autres coutumes. Dans l'une de ces villes, sur un bras de terre près d'un lac, au sein d'une famille indienne, naquit une enfant aux yeux verts. Sikala Tunka Seya, petite pierre qui pleure. Sa mère, esselée depuis le départ de son père, l'un des chasseurs perdus dans les marécages, l'avait prénommée ainsi avec tout son amour, mais aussi avec toute sa peine. Car alors qu'elle la mettait au monde, elle s'était sentie partir au royaume du sommeil éternel. Le jour de cette naissance, la terre trembla. Elle trembla à l'intérieur des cœurs et à l'extérieur. Des vagues de 10 mètres détruisirent les premières habitations des villes aux abords des lacs. Alors que les secousses fissuraient les murs, le grand souffle arrachait les toitures et s'engouffrait dans les branches en hurlant, soulevant la terre dans les airs et ravageant une grande partie des forêts. Les survivants et leurs descendants furent meurtris à vie dans leur âme et leur chair. C'est au moment de cette secousse terrestre, de ce cataclysme du corps, de cette déchirure du cœur, que cette petite âme arriva sur terre.